Pavel Marin, täna selline mäng, võitlesite kõvasti, aga 0-1 kaotus tuleb vastu võtta. Oskad sa praegu vahetult pärast mängu öelda ka, millest täna kõige rohkem puudu jäi? Kõige rohkem ei puudu realiseerimisest. Ma arvan, et momentid olid päris ohtlikud ka. Et, ei suutnud ära lüüa. Esimene poolaeg oli nagu natukene lahtisem mäng, teisel poolaajal Trans vajus tundus, et teadlikult päris sügavale kaitsesse ja seal tundus, et teil just selle tugeva kaitse lahti muukimisega natukene on probleeme veel. Jah, et Narva langes oma kasti põhimõtteliselt, et niimoodi on raske nagu kuskil seal vabu tsoone või koridore leida, et nad juhtisid 1-0 ja ma arvan, see oli mõistlik nende poolt. Et mängisid targalt. Mõned mängud on mängitud, üks karikamäng, kaks liigamängu. Näed sa praegu selliseid nagu põhimõttelisemaid muresid ka vahel juhtub, et vastane kaitseb lihtsalt hästi ära lüüa ei õnnestu, aga on teil praegu mingid asjad, mille kallal nagu eriti tuleks veel tööd teha, et oma mängi jooksma saada? No, mulle endale tundub, et ees on puudu realiseerimine ja võibolla enesekindlus, et need kaks aspekti. Enesekindlust mainisid, on see praegu sellest, et on uusi nägusid meeskonnas või olete kuidagi nagu klappi leidnud. Me kõik teame, et see hooaja ettevalmistus on olnud selline üle kivide ja kändude või on ikkagi praegu natukene see emotsionaalne pauk sellest karikasarjast veel, mis mängib? Võimalik, et kogu see kompott kokku, et ei ole saanud mängu käima, jah, tõesti. Me ei oska midagi vastata siin. Aga ega muud, uued mängud tulevad, peab püsti ja jõudu järgmisteks. Aitäh!